Dintre all'ombra va sto cuore che non vuoi soffrire e quando chiami amore, amore, tu mi fai morire. Ma se tu senti sta voce tremare, no, non mi crederà, non faccia. Ehi, ma non canta per te, canta per nata, no, non ti voglio da te, come una volta. Tu non sei niente per me, niente per me, non saccia più che non mi tiene tu. En primer lugar quería agradecer al director del Instituto Cultural Italiano por habernos cedido este magnífico edificio, el Palacio de Abrantes, para hacer este acto. También quería agradecer muy especialmente a los representantes, las personalidades de la Embajada de Italia y del Consulado Italiano, al presidente de Unión Fenosa que nos acompaña, a todos los clientes, amigos italianos, amigos españoles, en fin, a todas las personas, por supuesto, de Unión Fenosa Gas. Muchas gracias a todos por vuestra presencia. La tertulia napolitana era el escenario de la canción donde se organizaban encuentros sociales. Tomaban parte poetas, músicos y actores, obteniendo el aplauso de los invitados. En una de estas tertulias, el poeta Di Giacomo propuso Mare Chiare. Se dice que lo haya escrito sin haber conocido nunca este lugar, sino que la inspiración le haya venido de una mujer a la que él quería mucho. Inmediatamente después, escucharemos la canción Paloma e Notte, Mariposilla de Noche, nacida de la inspiración de una poesía véneta, La Paveggia, de Salvatore Di Giacomo. Dicha canción cuenta la historia de Carolina, que cambia sus sentimientos de un hombre a otro con mucha facilidad, pero antes o después corre el riesgo de quemarse las alas, así como una mariposilla que se acerca demasiado a la llama de una vela. Y ahora, Mare Chiare. Quando spunta la luna, Mare Chiare, ora la pisciaccia per la bocca. S'arrivata nell'onna del mare, con la briezza cagna da colore. Quando spunta la luna, a Mare Chiare, a Mare Chiare, ci sta una fame, a tua lassù, ci non si lei, un garonato, e rinta la testa, volta all'acqua per sotto le pure. A Mare Chiare, ci sta una festa. C'è sta una foresta. Mi dice che queste stelle sono certe, non sapevo sto
gas di stelle sul lucente. Scegliete Carolina, canarietto, quando mai tanto bien faccio scontare, accompagni al suono una voce, stasera una chitarra ci portare. Scegliete Carolina, canarietto. El exilio del poeta. Si en su propia patria nadie es buen profeta, casi la misma suerte toca también al poeta. Ya nuestro padre Dante ha tenido ese destino y en el exilio ha escrito su poema divino. Con estas premisas, alguien en la división de Enigas and Power, seguro habrá pensado, intentemos con el Guayón. El Guayón es un muchacho. Hasta ahora, solamente simples sonetos ha hecho. ¿Quién sabe que en España nos haga un do de pecho? En aquella feliz tierra que lo ha visto nacer, los reales de Aragón mantuvieron el poder. La historia aquí se invierte y nadie se maravilla de un partenopeo en tierra de Castilla. De los Alpes a las pirámides, del Manzanar al Reno, trazado es el plan estratégico que seguro cumpliremos. En la tierra de Cleopatra, con gran satisfacción, obtendremos nuestro gas de la licuefacción. Después, con nuestros barcos, navegando por el mar, iremos hasta Sagunto para regasificar. Esperando que la suerte sea siempre tan propicia, pasando por Gibraltar, llegaremos hasta Galicia. Cruzando el Atlántico, si tendremos más coraje, más de Cristóbal Colón, entre Europa y Estados Unidos haremos el arbitraje. También aquí en España, por fin vendrá la hora, Juan Carlos, ¿dónde está que no te veo? De un fuerte desarrollo de la comercializadora. Siempre me dice, queremos más gas. Y como gran clientes seremos muy honrados de tener industriales y ciclos combinados. Aquí hay materia prima para un poema de Ariosto, no por un soneto. Esperemos que el poeta termine por agosto. Así, de UF Gas empieza aquí la historia, augurando que, como siempre, todo termine en gloria. Un segundo, solamente por decir, como todas las veces que se llama la publicidad, no se vayan, que ya volvemos. Era de maggio e mi cadeva in sina, a schiocco, lì c'era rossi, fresca era l'aria e tutto lo giardino, a durare le rose a cielo passi.
di maggio, e no, non me ne scordo una canzone. Invitar Gaetano aquí, Più tempo poi. a ver si le puede dedicar una canción. Gaetano, ¿tú qué opinas? No, mira antes la chica. Ahora es guapa. El napolitano también sería guapa, ¿no? Forse sarà sto cielo che ne stella, Maria Maria. Forse saranno sto occhio bello, Maria Maria. Forse l'amore che mi sinto Lo podemos decir. ¿Cuál será el resultado de todo lo que está ocurriendo? Yo sé que la curiosidad es grande, pero la respuesta la tienen todos ustedes. Y inclusive yo creo que ustedes me podrán acompañar en la respuesta. Tengo que avisar a todos que esto está en contra de las reglas corporativas y de confidencialidad. Con lo cual, por lo menos Ramón Novo no va a cantar con nosotros. Todos juntos. Maestro. Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia, l'abbandono e il niente son la tua malattia. Paese mio, ti lascio e vado via. La respuesta, ¿qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será della mia vita? Chi lo sa? So far tutto, forse niente, da domani si vedrà. Che sarà? Che sarà? Che sarà della fusione? Chi lo sa? Soprattutto, forse niente, da domani si vedrà. Che sarà? Poi sarà quel che sarà. Che sarà? Che sarà? Che sarà? Che sarà della fusione? Chi lo sa? Presidente, che sarà? Soprattutto non so niente, da domani si vedrà. Che sarà? Poi sarà quel che sarà. Me van a echar, me van a echar. A mí me metió Ángelo un embolado y yo no sé cantar napolitano, ni mucho menos. Dice, pues toma, y me da un CD el lunes, que vine yo a Madrid a una reunión de trabajo. Llego a mi casa, pongo el CD y está rayado. Está rayado. Pero bueno, por lo menos el estribillo, y si Marinela me acompaña y me da los tonos un poco, soy capaz de intentar hacer algo de Marusela. Marusela, Marusela, te mi so d'Italiuscio ma me mi so me di piacere. Prima me dice sì, poi doce mi fai morire, Marusela, Marusela.
Señores, hay una sola manera para terminar. ¿Cuál es? En napolitano decimos llama. Coppia mia,